الظاهر الباطن يا هذا النور. باب الحيض. Ini bab menerangkan masalah haid. Nah, حاض يحوض حيضا. وما يذكر معه من الاستحاضة. Dan apa saja yang disebutkan bersama bab apa haid itu, yaitu masalah istihadah. Seperti apa? من الاستحاضة والنفاس. Seperti masalah kisah istihadah dan nifas. Inya darah yang keluar daripada rahim perempuan tu ada empat macam. Yang pertama itu ada haid. Nah, itu دم جبلة على المرأة إذا بلغت سنها. Apabila sudah sampai perempuan itu kepada usianya, usia balig, itu dinamakan haid. Darah jibillah, darah tabiat. Yang kedua ada nifas. Hah? Belum. Bab ngapa? Bab beranak. Bacaannya apa? Halaman lain lah. Ya. ومن تيمم، قال المصنف، ومن تيمم لبرد قضى في الأظهر لندرة فقد ما يسخن به. Barang siapa yang sembahyang, lalu ia sembahyang tadi air ada haja dia, cuman inya kada kawa menggunakan air, mariap gatar, mariap dingin. Lalu ia bertayamum. Nah, ini bertayamum لبرد, alasannya lantaran dingin. Lah, lantaran dingin. Kayapa hukumnya orang itu? Qadha, maka inya wajib mengqadha sembahyangnya في الأظهر, menurut pendapat, ya lah. Ya Allah. Dari beberapa kaul Imam Syafi'i nang paling kuat itu wajib mengqadha. Alasannya karena jarangnya ketiadaan alat yang untuk memanaskan air dengan itu alat. Kan kawa haja dijarang. Ibarat kada kawa menggunakan air, kedinginan dijarang banyunya tu kawa haja. Nah, lalu kada benar-benar opsi terakhir itu tayamum itu. Pilihan terakhir. Sehingga inya dibebankan inya itu untuk mengqadha. والثاني, pendapat nang kedua, لا يقضي مطلقا, kada wajib mengqadha, alasannya mutlaqan, sama ada alat untuk nang dapat memanaskan air atau kada. Pokoknya apabila kada kawa menggunakan air, sudah inya cukup boleh bertayamum. ويوافقه المختار السابق. Dan mencocoki akan ini yang kedua oleh kaul mukhtar nang telah lewat, ada kelas semalam, masalah tayamum nih. والثالث, yang ketiga, يقضي الحاضر دون المسافر. Cukup diqadha itu bagi sembahyang nang inya berada di tempat. Tapi kalau inya musafir, kedinginan, tayamum, kada perlu diqadha. Tapi pendapat nang paling azharnya yaitu tetap wajib qadha. أو تيمم لمرض. Nah, ini lain halnya pulang. Kalau tadi sehat aja orangnya, cuman dingin lah, dingin. Kalau kita sini kada masuk, kada boleh aku ja bertayamum. Kenapa kedinginan kada masuk kita sini? Karena kita ini kutubnya daerahnya daerah tropis lah. Dingin kada, panas kada. Iya, Jawa, coba ikam di negara sini, gelentang jua. 30 berapa derajatnya, sampai 34 kita sini lah. Ada sampai 36 biasa. Batayamum inya lantaran dingin, nah kada masuk. Coba di daerah-daerah kutub selatan, nang kaya es tu banyunya. Nah, barang siapa lagi tayammama limaradin lantaran sakit garing, yamna'ul, yang yumna'ul ma'u, ditegahkan ia menggunakan air, mutlaqan fi udwin wala sairin, ai fi jami'i udwi itu. Ya, ai maksud mutlaqan fi jami'i a'dha'i taharah. Inya terhalang menggunakan air itu dalam seluruh anggota yang pacangan disucikan. Batis tangannya kada kawa kana banyu. Au fi udwin, atau satu anggota haja, tangan haja. Wala satira, dan kadada penambal, kadada perban, bidzalika min jabiratin, dari tambal perban, satu tambal fa aksar atau lebih. Kada kawa baudu, beperban kada. Pokoknya kada kawa lah anggota itu kena air. Nah, fala yaqdi, maka inya kada wajib mengqadha. Nih, kada kawa sembahyang menggunakan air, tayamum lantaran sakit. Nang sakitnya itu kada kawa menggunakan air, boleh tayamum dan kada perlu qadha. Alasannya li'umumil marad, karena marad sakit itu kada jarang menimpa orang. Ya kan, kada jarang, kada nudrah. Nah, umum, bisa siapapun kena sakit nang kada kawa kena banyu, nah bolehnya tayamum. Nah, illa ayyakuna bi jarhihi damun kasir, fayaqdi li adamil afwi anil kasir, fi ma rajjahu ar-Rafi'i kama sayati fi syurutis shalah. Nah, melainkan orang tersebut bertayamum dan dengan lukanya itu ada darah nang banyak, maka wajib kainanya mengqadha kalau sudah sehat dari lukanya tadi. Kenapa? Karena ketiadaan maaf dari darah nang banyak menurut pendapat yang sudah ditarjih oleh Imam Rafi'i, nanti akan datang dalam syarat-syarat sembahyang. Amun sedikit darahnya di kada apa-apa di mata luka itulah. Kalaunya banyak, nah itu kada dimaafkan. Habis. Wa zadal musannif, dan menambah oleh musannif lafzatu kasir, akan lafaz kasir. Tadi kan adalah wa illa ayyakuna bi jarhi damun kasirun. Itu. Nah, ditambahi oleh ujar Imam Mahalli, menambahi di sini Imam Nawawi, musannif di sini Imam Nawawi lah. Karena ini Minhaj nih. Nah, menambahkan oleh musannif Imam Nawawi kasirun. Nah, lalu analisa Imam Mahalli apa? Qala fid daqaiq la budda minha, kada boleh kada minha kasir atau dari bentuk ziyadah. Nah, lah. Fi muradi Rafi'i lil afwi anil qalil fi mahallih. Karena di dalam Muharrarnya Imam Rafi'i itu kada berbuat kasirun. Nah, makanya kan talkhis kelas ini. Kitab ini. Nah, lalu Muharrar tadi disyarahkan atau ditambah-tambah sampai diringkas oleh Imam Nawawi jadi Minhaj itu bertambah kasirun. Nah, lalu ujar Imam Mahalli nang tambahan kasir itu semata-mata adalah tambahan Imam Nawawi. Lalu ujar musannif wa qala fid daqaiq lah. Berkata musannif dalam kitab Daqaiq itu la budda minha, kada boleh kada daripada menambah lafaz lafzatu kasir tadi lah. Kada boleh kada, wajib hukumnya. Nah, ai fi muradir Rafi'i, nang Imam Rafi'i tadi, maksudnya itu lil afwi, dimaafkan, anil qalil fi mahallihi, pada sedikit darah, nang darah itu sedikit fi mahallihi, di mata luka tadi. Tempatnya itu darah, di lukanya. Ada sedikit tuh kada apa-apa. Wa ma sayati lahu fi syurutis shalah min tasybih bidamil ajnabi. Nah, kaina ada bahasanya. Fala yu'fa anhu. Nah, itu bandingannya sebagaimana diserupakannya darah nang banyak tadi, Pak Iyai, dengan darah ajnabi, darah orang lain. Kan? Darah kawan tapalit di baju ikam, kan darah ajnabi itu. Nah, fala yu'fa, maka kada dimaafkan, anhu an damil ajnabi fil asahhi. Kenapa? Karena itu kawa haja lah. Karena li adami, itu li adami usril ihtiyaj. Apa? Ihtiras. Karena ketiadaan susahnya memelihara. Nah, lain ikam begaru bedarah, begaru bedarah, itu kan ikam kada memelihara di awak ikam pang. Tapi kalau orang lain kan kawa haja menghindar. Lalu kadada di situ illat, illat nang menyebabkan masyaqqat tajlibu taisir kada kena. Mahmulun biqarinati tasybih alal muntaqal an mahalli. Nah, lalu diserupakan darah ajnabi tadi dengan darah muntaqal atau muntaqil yang berpindah dari tempatnya. Luka di telunjuk, balah. Lalu di situ tuh berdarah di mata luka, dimaapi, tapi kalau darahnya merembes ke batis si mai, nah itu dihukumkan ajnabi sudah. Nah, maka kada dimaafkan. Warajjaha al-musannif hunak al-afwa al katsir. Tapi musannif di sini memaafkan, mentarjih bahwa tetap dimaafkan darah nang dari luka tadi sedikit atau banyak. Nah, tetap di sini lah. Musannifnya Pak Imam Nawawi lah. Tetek. Wa in kana bil a'dha'i. Nang tadi tadi, orang nang silahkan bertayamum apabila ia kada kawa menggunakan air lantaran sakit, nah, pada anggotanya dan di anggota tu kadada perban. Kadada perban, maka boleh ia sembahyang tanpa harus mengulang, tanpa harus mengqadha. Nah, itu satir. Tetapi nih, wa in kana bil a'dha au ba'daha, ba'diha satirun. Seandainya di anggotanya itu atau sebahagian anggota ada penambal seperti perban, satu perban atau lebih banyak perbannya, lam yaqdi fil azhar, itu pun kada wajib qadha jua kalau betambal. Menurut pendapat kaulnya Imam Syafi'i nang paling kuat. In wudi'as satir ala tuhrin, jikalau perban tadi diletakkan di atas anggota luka tadi nang lukanya dalam keadaan suci, imbah dibersihkan di perbannya. Nah, lalu ia bertayamum. Nah, itu kada wajib inya itu mengulang. Li'annahu hina idzin waqad masahu bil ma. Karena ia sudah mengusapkan air di atas mata luka tadi. Kama taqaddama wujubu syibhil khuffi. Kaya khuf jua kan. Sebelum memakai khuf itu baudu, basuci lah dulu, hanyar memakai khuf. Lalu ketika batal, cukup diusap di atas khuf. Nah, sama itu jua orang beperban. Selama bersih kadada luka, najis di luka tu imbah dibersihkan dengan air sudah diusapnya di perbannya. Nah, lalu inya tayamum, itu boleh bertayamum lah, selama perbannya itu jangan di mata luka. Mun di mata luka jadi anggota tayamum, mun anggota di tayamum kaya apa pulang lah. Bes. Wasani yaqul mashu lil udri wa nadir ghairu daim. Nah, pendapat nang kedua inilah mengatakan menyapunya itu, mengusapnya itu lantaran uzur, dan ini jarang dan itu kada selama-lamanya, berarti kada dimaafkan mah teh. Tetap mengulang. Pendapat nang kedua ini. Tetek. Wa in wudi'as satir ala hadasin wajaba naz'uhu. Seandainya perban tadi diletakkan di atas hadas, bahadas orang kada sing uduan nih, wajaba naz'uhu, wajib inya itu mencabutnya. Cabut ai perban tadi mun handak baudu atau handak batayamum. In amkan, jikalau dapat mungkin. Bi alla yukhafu minhu dararan, seperti tidak ditemukan rasa takut dalam melepaskan perban tadi, seperti mudarat. Kadada mudarat. Kama taqaddama fil muhadzab. Liyatahhara fa yadha'aha ala tuhrin. Nah, untuk apa dicabut perbannya? Untuk dibersihkan, untuk inya berwudu, lalu ia meletakkan perban tadi dalam keadaan suci, maka kada wajib mengulang. Sembahyangnya kada wajib qadha lagi. Tarusakan ai sembahyang. Fa in ta'azzara naz'uhu li khaufi mahdhurin mimma taqaddama fil muhadzab, qadha. Seandainya inya uzur untuk melepaskan perban, takutan nih menambah mudarat, maka inya qadha ma'a masy bil ma, wajib mengqadha serta menyapu dengan air perban tadi. Alal masyhur, menurut nang kuat. Khilaful masyhurnya ini dhaif tu lah. Li intifa'i syibhihi hina idzin bil khuf, karena kada kawa diserupakan dengan khuf. Wasani la yaqdi, pendapat nang kedua, khilaful masyhur, berarti lemah di sini. Nah, yang khilaful masyhur itu lemah, maksudnya. Beda yang oleh azhar. Itu masih kuat. Aujah masih kuat, tapi kalau masyhur mukabilnya itu lemah. Ini sani la yaqdi lil uzri, uzur ya. Nah, lalu wal khilaf fi qismain, fima idza kana satir ghairi mahalli tayammum, fa in kana min mahalli qada qat'an li naqsil badal wal mubdal. Nah, di sini terjadi khilaf pada dua kasus ini. Nah, nang masalah meletakkan perban atas suci atau dalam keadaan hadas. Apabila dalam keadaan suci, inya memerban, baudu, batayamum, maka inya kada mengqadha. Tapi kalau inya dalam keadaan bahadas melawan perban, wajib inya itu melepaskan, berwudu dan letakkan atas suci. Apabila kada kaya itu, maka wajib mengulang inilah. Nah, lalu khilaf di sini, macam-macam khilaf lah tadi. Ada alal masyhur tadi, nggak apa-apa khilaf di atas tadi. Nah, itu fima idza kana satir, kasusnya apabila perbannya itu ala ghairi mahalli tayammum, pada selain anggota tayammum, boleh inya sembahyang, kada perlu qadha. Tapi fa in kana ala mahallihi, amun perbannya itu di anggota tayamum, di tangan atau di wajah, qadha qat'an, maka wajib inya mengqadha. Kenapa? Linaqsil badal wal mubdal, karena terjadi di situ kekurangan dalam kasus ganti dan diganti. Ganti apa? Air. Apa badalnya apa? Tayamum. Mubdalnya air. Kan air kada kawa, debu pun kada kawa, karena terhalang oleh perban di anggota tayamum tadi. Titik. Jadi pang kaya apa? Hormati lah, teh. Dah. Jazama bihi fi asli Raudhah, menyebutkan oleh Imam Nawawi dalam kitab Asal Raudhah. Naqalahu fi Syarhil Muhadzab ka Rafi'i an jama'atin. Menukil akannya itu oleh itu kaul tadi, oleh pendapat tadi lah, oleh Imam Nawawi dalam Syarah Muhadzab, seperti Imam Rafi'i juga daripada menukil beberapa jamaah ulama. Tsumma qala, itlaqul jumhur yaqtadi annahu la farqa. Intaha. Nah, tetapi di sini ada penggunaan orang-orang jumhur, katsirun minal ulama, itu menuntut la farqa, kada ada perbedaan di anggota tayamum atau di anggota tayamum, sama haja tetap wajib inya itu mengqadha. Wa Ibnu Wakil qala wal khilaf fil qada idza lam, apa tuh? Idza lam nuqil, itulah. Yang apa tuh? Nukil kah? Hah? Naqul lah, idza lam naqul yatayammam. Nah, jadi berkata di sini siapa? Siapa tadi kata sini? Wa jazama asal Raudhah lah Nawawi. Nah, berkata Imam Nawawi, nang khilaf fil qada, pada masalah qada, idza lam naqul, apabila kami kada mengatakan yatayammamu. Lah kada mengatakan kita. Tapi fa in qulna yatayammamu, amun kami katakan yatayammam, tayammum lah, fala qada qat'an, kada perlu qada. Bes. Wastaghnal musannif bi ta'birihi bil masyhur al musyhir bi dhi'fil khilaf an ta'biri al muharrar kasyarhi bi asahhit tariqain. Nah, tercukup, mencukupkan oleh musannif dengan ibarat musannif masyhur. Jadi kan ada alal masyhur, ya, nah, itu menunjukkan apa? Al-musy'ir yang memberikan tahu bi dhi'fil khilaf, dengan terjadi khilaf di situ dan khilafnya itu musuh masyhur itu mukabilnya dhi'fi, lemah. Nah, dhi'fil khilaf an ta'bir, daripada ibarat muharrar seperti Syarhus Saghir bi asahhi al-tariqain, ibarat syarah muharrar itu kan kayak ini, asahhi tariqain, ya paling sahih dua tariqain. Nah, kalau ibarat Nawawi kada, masyhur aja sih langsung lah. As-saniyah hakil qaulain. Wa fi asli Raudhah hikayah salasati aqwal fil mas'alatain. Al-azhar annahu idza titik, titik. Al-azhar annahu in wudi'a ala tuhrin fala i'adah wa illa wajabat. Nah, sampai situ aja sudah. Apabila diletakkan perban tadi atas dalam keadaan orang yang sudah berwudu, suci, letakkan perban, Ketika inya handak baudu, batal, bertayamum, makanya kada wajib mengulang. Tetapi apabila inya meletakkan perban tu dalam keadaan hadas, wajabat bertayamum inya, maka wajibnya itu berapa? Mengulang, wajabat, wajabatil i'adah. Wa alal mukhtar as-sabiq annahu la tajib. Nah, menurut di sini kada wajib jua lah. Makanya mutlakan tadi lah. Makanya mutlakan tadi. Itu kesimpulannya. Itu nang terjadi khilaf tadi kalaunya anggota lukanya itu di luar anggota besapuan tayamum. Kalau tayamum sudah, mengulang aja sudah lah. Mengulang aja sudah. Kalau beperban, bes. Babul haidi, ini bab menerangkan masalah haid. Gematai nah, lain gawian kita pang nih. Wa ma yuzkaru ma'ahu, disebutkan di sini dalam bab apa yang disebutkan ma'ahu, bersama itu haid, bayan ma minal istihadah wan nifas, daripada kasusnya istihadah dan nifas. Tiga lah, haid, istihadah, nifas. Jadi darah nang keluar dari perempuan tu ampat. Pertama haid, nang kedua nifas, nang ketiga istihadah, darah penyakit atau kena darul fasad, darah fasad. Nang keempat itu adalah damul wiladah, darah beranak, itu pendarahan. Wayah beranak, tur keluar darah. Nah, pendarahan. Itulah bahaya tak? Nah, jadi kita bahas di sini haid dulu. Aqallu sinnihi, batas usianya itu haid tadi, tis'u sinin, minimal 9 tahun. Qamariyatan, 9 tahun kamariah. Sebulan itu, setahun tu berapa hari? Setengah bulan lah. Dalam setahun tu setengah bulan. Kali 9, 2 tahun sebulan. 9 tahun berapa? 3 bulan setengah. Nah, jadi apabila tahun kita ini nah, tahun apa nih, Walanda dibanding tahun kita, itu selisihnya dalam 9 tahun itu, tahun kamariah ini takurang 3 bulan setengah. Nah, jadi minimal usia orang tu apabila keluar darah 9 tahun kamariah, nah, kalaunya bulan syamsiah, tahun syamsiah itu 8 tahun, 8 tahun 9 bulan setengah. Itu lah. Nah, ya kah? 9 bulan setengah. Gitu. Takriban, ya kurang labih lah. Kada pas bahasa kita. Kurang labih. Bahkan dalam kitab takriban tu cuma teh angkanya itu ada madahkan kalau 3 hari haja kurangnya, maka 9 tahun kamariah. 3 hari lagi nih 9 tahun, maka orang tu haid sudah apabila keluar darah. Mun kada, kada ai. Nah, jadi batas maksimalnya tu tabila? Kadada di sini, tahu di sini nah. Kada lah. Jadi batas maksimal usia orang haid tu kadada. 25, 30, bahkan sampai 40 tahun kadada. Bahkan binian itu bisa aja kada haid. Ya kan, kaya Maryam. Nah, lain pada Maryam kan kasusnya banyak bebinian yang kada haid. Cuman binian yang kada haid tu ini kada subur lah. Kada mau apa, kada mau betianan, ujar urang mandul lah. Mandul. Jangan himung, biniku kada sing haidan nih kam, jar. Jangan himung, itu kada betianan. Nah, tetapi Maryam betianan, nah itu menunjukkan hasil anaknya Maryam itu bukan hasil dari biologis seorang manusia. Itu langsung wa nafakhtu fihi mir ruhi, ya kan? Langsung Allah Ta'ala di situ. Nah, jadi Maryam tu kan walam yamsasni basyar, jar Maryam, kadada menyentuh akan aku ini oleh laki-laki manapun. Nah, Maryam bahari. Itu kada kawa jadi dalil teh. Dulu ada kisah lah. Tahu kisah siapa, di mana, di mana kada tahu, paguruan bekisah. Nauzubillah pang inilah, mudahan jangan taulang lagi. Anak tuan guru betianan, tianan, tumbur kampung. Lalu sidin bedalil bahwa bisa haja bebinian itu betianan walaupun kada disentuh oleh laki-laki. Dalilnya jar Maryam, kan? melahirkan Isa, kada pernah disentuh laki-laki. Itu. Ini kada paham usul tafsir. Inya apabila di Quran itu disebutkan namanya secara real alam syakhsnya, maka kejadian itu hanya sekali, Bu, ya, dan kada pernah terulang lagi. Nah, kalau disebutkan itu kaum, kelompok, nah itu bisa lah, bisa terulang berikutnya. Oh, banyak ayat lah. Maryam tuh berkata, "Walau ra'at ad-dama," seandainya seorang Maryam tuh nah, Maryam ya, bebinian itu melihat ia akan darah, qabla tamami tis'i, sebelum 9 tahun. Kalau 3 hari takriban 3 jadi masalah lah. Inya ni melihat darah sebelum 9 tahun. Kayak apa itu? Apakah haid? Nah, melihatnya itu sebelum 9 itu bima la yasa'u haidan wa tuhran, dengan ma qadar waktu, la yasa'u, nang waktu tadi kada kawa mencakup masa haid dan masa tuhur, masa haid dan masa suci. Maka darah nang keluar waktu inya lihat itu namanya darah haid. Paham lah? Nih, aku betakon. Laki-laki, bini-bini paling panjang masa haid berapa? 15. Berarti masa sucinya 15 jua. Paling pendek masa haid berapa? Sehari, ya kalo? Sehari. Berarti masa sucinya 29 hari, ya kan? Nah, kebanyakannya enam haid atau tujuh, berarti masa sucinya 23 dan 24. Nah, ini inya bebinian nih, melihat darah haid, sementara inya ini kurang usia dari 9 tahun. Kurang, belum 9 tahun. Nah, kurangnya tuh berapa hari? Sekedar inya itu waktu kadar nang kada mencakup dalam kurangnya tadi, anggap kurangnya itu seminggu, seminggu anggap 7 hari kamariah ya nih, tahun kamariah, 7 hari lagi 9 tahun melihat inya darah. Nah, dalam masa 7 hari itu la yasa'u haidan wa tuhran, inya tuh kada mampu dalam 7 hari itu mencakup haid dan suci. Anggap haid, masa haidnya lah, masa haidnya itu 15 hari, ya kan? Kada pang. Masa suci, haid, sucinya, haidnya paling lakas berapa tadi? Sehari. Paling lambat, paling lakas haid berapa? Berapa? Lima? Paling lakas haid, paling lakas haid berapa? Sehari. Paling lakas suci 15 hari, ya kalo? Kan? Lakas haid berapa? Paling cepat haid orang tuh sehari, ya kalo? Paling lakas, paling istilahnya paling cepat, paling sedikit, nah itu paling sedikit haid berapa? Sehari, ya kalo? Paling sedikit haid sehari. Nah, paling banyak, paling itu tadi suci kah? Haid pulang, haid. Paling banyak haid berapa? 15. 15 tambah sehari, 16 hari. Nah, 7 hari itu kada mampu inya mengandung sekali haid, sekali suci, mampu lah 7 hari? Kada kawa kalo? Kada kawa, berarti darah nang inya lihat ngapa? Fahuwa itu dam haidun, darah haid ngarannya. Nah, itu pahami itulah. La yasa'u haidan. Kan gini, inya dalam, tapi kalau inya 15, 16 hari anggap mat. 16 hari lagi nih 9 tahun kamariah dilihatnya di dinding. 16 hari lagi 9 tahun. Dihitungnya kemungkinan 16 hari itu mampulah satu kali haid dan satu kali suci. Mampu. Nah, berarti nah darah ini yang lihat wa bima la yasa'uha ma fala haidun, maka bukan haid darah tadi. Nah, jadi itu ulama sudah membatasi 16 hari gitu teh. Nang bima ma 16 hari gitu. Kada lah. La yasa'u haidan wa tuhuran, itu haid dan tuhuran itu 16 hari. Lah kada mampu 16 hari itu, kurang dari 16 hari itu, maka itu ngarannya la yasa'uha, maka dinamakan itu darah haid. Kalaunya Mampu haja haid di situ sampai 16 hari. Maka nang dilihat darahnya tadi kurang dari 9 tahun tu adalah darah fasad ngarannya, darah fasad. Darah fasad. Nah, jadi itu kene aja tu nah, 9 tahun tu nang kurang dari 9 tahun 16 hari, maka dinamakan darah itu darah fasad, bukan darah haid. Apabila inya lihat darah haid itu, darah inya lihat kurang 9 tahun, kurang itu 15 hari atau 16 hari, maka itu ditemukan adalah darah haid. Darah haid. Makanya lihat itu. Wa aqalluhu zamanan yauman wa lailatin. Nah, jadi cumanlah resiko urang nang haid sehari ini, Mat ai. Jangan himung jua bibinian lah. Inya lebih cepat menopause kena. Men tu keluar darah wanita haid, pause ngitu dia ngarannya stop, ampih haid. Nah, ada nang sampai balum 40 sudah kada haid lagi lah. Nah, tapi ini mewarisi banyak anak ini. Man, masih banyak anak. Apabila urang darah tu haid 14 hari, 15 hari, tu jarang ja lah anaknya tu, lambat jadi anak kaytu. Betakun haid tu, bolehkah? Boleh. Nah, berapa aja aku haid, jar. Eh, aku jar. Berapa hari ikam haid, jar. Lawan handak bebini nih, taaruf dulu. Ujarnya setengah bulan. Hadangi lah, munnya jujuran larang kada usah gin. Kam haid setengah bulan, setengah bulan ini kawa dipakai badan larang jua kajujuran. Nah, ya kan? Jadi Ayah Hamran dulu bila ada sehari mai haid urang tu sehari. Ah, jangan betawaran di sidin. Mengerti jua dulu aku nang apa. Oh, sekali banyak nang kawa dipakai. 29 hari. Nih, jadi parkirnya sehari aja. Amun 15 hari haidnya, parkir 15 hari kam. Nah, tadi parkirnya. Itu pun 15 hari aja lagi sisanya. Itu pun amun terbang 15 harinya, ya kan? Musti kada terbang. Kam ja berapa kali dalam sebulan idealnya, jar? Aku aja seminggu aja. Soalnya nang parainya. Nang parainya seminggu. Kan? Bis. Aqalluhu zamanan, minimal masa haid itu yaumun wa lailatun, sehari semalaman. Ai qadra dzalika muttasilan, ukurannya 24 jam sehari semalam itu muttasilan, besambung kada beampihan, merimbis, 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 Mat ai. Kama yu'khadhu dzalika an mas'alah ta'ti akhiril bab, nanti di sini ada pembahasan di akhir bab. Wa aksaruhu, kebanyakan masanya itu orang haid, khamsata asyara yauman bilayalihinna, 15 hari lawan malam-malamnya. Nah, oh, siangnya aja 15 beres sih. Nah, ini 15 hari siang malam. Nah, ini wa in lam yattasil, walaupun kada terhubung bae. Hari ini keluar darah, 3 hari kemudian, 3 hari kemudian hanyar keluar pulang. Kan? Imbah itu berapa ya? Tiga, berapa ada sehari tambah tiga berapa? Empat. Imbah itu inya kada keluar lagi 5 hari, keluar pulang darah. Berapa sudah? Sembilan masih haid lagi tak? Nah, sampai nang ke-15. Tak, kada keluar lagi. Hari ke-15 keluar. Berarti mulai 1 sampai 15 tuh itu namanya masa haid. Nah, kada boleh sembahyang puasa, kada boleh berhubungan suami istri. Nah, apa-apa nang larangan haid, kada boleh masuk masjid. Kasihan nih ustazah inilah. Paraian jar. Paraian jar. Paraian tuh soalnya ustazahnya haid. Kada kawa ceramah sidin. Nya boleh sekedar murur lewat aja. Barangnya kayak itu sambil berjalan aku jadi ceramah. Kuliling, kuliling di masjid tadi, kuliling, kuliling, kuliling. Nang penting jangan wukuf nya lah. Jangan begana di masjid. Kuliling, kuliling, kuliling. Ceramahnya. Mic nang pakai wireless kayak ini. Napa jar ustazah? Aku anu aja melatih wireless ini sampai mana jarak jangkauan jauhnya. Padahal min lah. Bes. Wa in lam yattasil ahadun nasat. Wa ghalibu, kebiasaannya orang haid itu sittatun, anam, au sab'atun, atawa tujuh. Hari kedelapan suci. Nah, itu. Tujuh tuh kebanyakan paling haidnya. Kebanyakan orang haidnya tuh 7 hari. Hari kedelapan suci. Nah, wa kullu dzalik, barataan itu, Barataan itu tuh teh nang madahakan sehari, 15 hari, sampai 7 hari tadi kebanyakan orang. Itu bil istiqra minal Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Beliau dengan metode pengambilan dalil itu istiqra. Apa itu istiqra? Istiqra itu al-hukmu 'alal kulli bil juz'i. Menghukumkan atas keseluruhan manusia bil juz'i, dengan sebahagian. Semalam buka kita bahitung amplop mat lah. Amplop pesantren, sumbangan. Sini aku parak 100 membagi. Parak 100. Berapa duitnya? Hitung-hitung. Tangguh jar Pak Sihab, berapa ini jar sidin. Tapi aku melihat dulu jar sidin. Melihat ai. Ada 50-an, ratusan, ada jua sedikit dua. Ada puluhan. Jar sidin, sekian, aku menangguh jaku. Sejuta 300-an yo. Sejuta lebih lah, sejuta 200-an. Labih jar Ahmad. Ini haja sajuta sudah. Soalnya simpani Ahmad sajuta di tangan Ahmad, 100 jutanya. Soalnya dapatnya berapa? 2 juta berapa? 23 kah? Nah, pas saja. Kenapa? Itu melihat nang barian orang 50, 50 itu. Kawa ai menghitung kiranya ekonomi di Samuda sini. Dalam kali 100. Nah, kali akan lagi. Nah, itu istiqra ngarannya. Bolehkah itu jadi dalil? Boleh. Selama nas lah, selama tidak ada nas, selama tidak ada nas Quran hadis kadada lah, kias kadada di situ. Itu di bawah adalah, di bawah ada, di bawah ada, di bawah. Kita baca. Qauluhu istiqra. Ai at-tam. Jadi istiqra itu tam sempurna. Nah, falau ittaradat adatu imra'atin bi aqalli min yaumin wa lailatin au bi aktsar min 15 lam tu'tabar lintah. Seandainya ada mendatang adat, ini adat lah, seorang perempuan, adat seorang perempuan dengan adatnya itu kurang dari sehari. Aku jadinya bila haid itu kurang sehari semalaman. 3 hari gin aku jadinya keluar, 3 hari. Mana, Pak? Seharian gin aku jadinya keluar darah, Pak, iya. Imbah itu malamnya kada sing keluaran lagi, kan saatnya muttasilan kalau 24 jam dah. Ini kada keluar lagi, kada terus menerus keluarnya. Kalau orang nang handak sehari semalaman, itu syaratnya keluar darah terus 24 jam itu. Ini 12 jam aja keluar, 12 jamnya kada keluar lagi. Nah, dan inya teradat bebinian tuh kayak itu. Setiap bulan nih kayak itu. Tapi bisa jua pang sesekali kada, tiap bulan 12 jam, tiap bulan 12 jam. Nah, kayak apa hukum Imam Syafi'i itu? Au bi aksara min 15, atau binian tuh teradat dengan lebih 15 hari. Biasanya kok tiap bulan tuh jadinya 16, 17, 16, 17, 16, 17. Biasanya adat bebinian tuh lam tu'tabar, maka kada dipandang istiqra tadi. Kada kawa jadi dalil. Lah, karena istiqra itu berlakunya selama kada bertentangan dengan adat atau uruf lah. Nah, ya kalau uruf itu baik kebanyakan manusia lah. Kalau adat itu bisa kepada pribadi kita. Adat sudah aku jarnya. Kalau uruf itu kebanyakan manusia, itu bedanya lah. Jadi kata-kata uruf dan adat, uruf itu kebanyakan manusia, adat kebanyakan terhadap manusia. Itu uruf namanya. Kalau adat itu bisa pribadinya aja sorangan. Nah, bisa atau adat sekampungan bisa jua. Nah, itu. Nah, tapi kalau uruf itu khusus untuk kebanyakan orang. Ada kau pribadi individual lah. Itu bedanya. Nah, jadi kalau nya nang hukum istiqra Imam Syafi'i itu bertentangan lawan adat pribadinya, apalagi uruf, Pak, ya. Sesamudaan ngini nah, orang aur 17 hari haid, ah, batal istiqra Imam Syafi'i itu. Kalau pang hari 16, 17 dipadahakan damul istihadah, kada kawa. Adat bertentangan lawan uruf. Nah, berarti itu damul haid. Nah, itu. Paham lah? Istiqra tadi. Terus, li adami dhabiti huna lidzalik, nah, wa i'tibarul istiqra, dan bermula kawa diiktibar, diambil patokan istiqra Imam Syafi'i itu, kenapa li adami dhabiti huna? Karena kadada catatan huna pada masalah haid ini, lidzalik, bagi itu pembatasan waktu. Kadada. Quran kadada menetapkan, hadis kadada menetapkan, baru di situ Imam Syafi'i mengambil dalil istiqra. Kan? Suhu lah. Suhu Imam Syafi'i ini. Wih. Apa? Dah. Dahulu di kampung tu katuju baca manakib Imam Syafi'i tu Ahmad Nur. Katuju baca Imam Syafi'i. Kita di masyarakat kada tahu Imam Syafi'i, di sini tahu Bupati Syafi'i haja. Nah, radhiyallahu anhu. Bes. Wa syar'an, nah secara syariat, ya, ya. Syar'an au lugatan, baik secara syariat atau secara lugat, kadada nang manunjukkan haid itu kepada pembatasan. Inya matai lugat itu kawa dijadikan dalil. Nah, contoh. Waktu memandi urang mati dia almarhum sepupuku, bininya tu sepupu Duan. Kaka Duan adalah adingnya Ayah Jamni. Nah, bininya tu kan sepupu aku. Ayah Jamni. Jadi mandii. Jadi waktu itu nang menjual kaci-kacinya Guru Zainah. Lo kaci-kacinya tuh. Jadi sidin memakai sabun nang bebigi. Bebigi. Jaku, adakah jaku di rumah makai sabun nang cair? Sabun cair itu nah. Sabun cair itu adakah jaku? Begitu. Sabun anu aja, sabun memalemon kah? Jangan tuh sabun memalemon, sabun mandi. Ini nukarakan aja, nang ada aja di rumah. Ada aja kada apa yang itu gin menukar bawat kasihan orang dia. Nah, lain-lain jua lah jar Guru Jainal. Lain-lain jua lah jar Guru Jainal, ngapang jaku guru-guru gini ya. Kalau Guru Jait ya katuju nang bebigi ya. Nah, kalau pian ya nang cair lah ya. Kenapa jar sidin? Jaku supaya nang bebigi itu Pak iya jangan menempel kali ini lah. Di belakang menggusuk bisa tetimpil nang bebiginya itu kan lu, amun kita kada tahu kena waktu menyambun memasukkan banyu pamandian, banyu itu kada sampai ke dalam situ halat sabun tadi. Nah, kayak itu. Kalau cair itu kada, masuk akal jar sidin. Nah, aku betakun sebuting lagi, mana afdalnya jar sidin? Antara sabun cair lawan apa tadi? Sabun bebigi. Minta. Nah, jaku guru lihat lugat. Sabun, kan? Makna sabun, sabba. Apa artinya? Hah? Menumpah, apa? Menumpah, sabba, mengalir, mencucur. Kalau bebigi itu bukan mencucur, mendebuk. Ya kan, mendebuk, mengalir. Ah, benaran banar. Nah, itu lugat. Nah, itu penetapan dalil lawan lugat. Kan disunatkan di kitab itu dengan air sabun ya lah, dengan sabun gitu. Nang mengalir. Nah, kayak itu teh dengan lugat. Nah, makanya lugat itu bahasa. Makanya Allah atau masyarakat penetapan bahasa lugat itu kada jauh melenceng dari maknanya. Nah, itu lah. Nah, kada kayak kita ngarenak buah malakutukol. Kada ada artinya napa-napa. Kada jauh. Nang kaya kampung ya kala Tambangan. Nah, ya kala Tambangan. Apa? Tambangan, Dik. Tambangan ngarannya. Nah, tambang. Berarti tambang bahari di situ kira-kira. Nah, kaya Kaminting Batu. Omah. Kaminting, sudah kaminting karas batu ha pulang, rupanya karas-karas orangnya bahari situ. Kan ada kayak itu istilah-istilahnya tuh. Baruh Jaya, bahari baruh situ, baruh itu mutai. Model kayak baruh ai. Baruh, baruh, nah kayak ajakan itu tuh nah. Itu baruh ngaran ganal tuh lah. Baruh. Man, cuman kalau disebut baruh ya terlalu kumuh, terlalu udik bener kan? Nah, supaya keren-keren jua Jaya. Wes, baruhnya Jaya nih. Maka itu sama kawan dulu di Bijayo. Supan ditakuni orang, orang mana aja Bijayo. Supan, paksa tambahnya Bijayo City ya. Bijayo City ya. Bes. Nah, jadi syar'an aw lughatan. Kadada catatan masalah pembatasan haid itu sehari seminggu itu baik kadada. Baik secara syariat, Nabi ada menjelaskan. Lugatan atau secara lugat, haid itu ada menunjukkan 7 hari, 8 hari, 9 hari, 10, 15, 12 hari adalah haid. Jadi tidak lah. Asal mana hada itu sailan, mengalir. Nah, itu aja maknanya. Nah, lalu kada kawa, baik syariat kadada menunjukkan pembatasan haid, secara lugat kadada menunjukkan pembatasan masa haid, falaisa mukhalifan, lalu digunakan oleh Imam Syafi'i metode istiqra. Al-hukmu bil juz'i alal kulli, menghukumkan atas keseluruhan orang banyak bil juz'i, dengan juz'u, dengan beberapa bahagian. Nah, itu bisa. Nah, itu bisa. Bahasa kita ngapa nih? Voting. Voting. Quick count. Al-Quduri. Ya lah. berapa, 78% manang Prabowo, dihitung dari 5.000 orang. Kan, nang pemilih ngapa manang, kak dihukumkan untuk seluruh masyarakat Indonesia. Ya, sebujurlah, nah, voting tuh manang tarus. Itu. Dari voting dah. Prabowo manang, Jokowi hasil quick count. Nah, jua quick count, hitung cepat tuh diambil daripada 5.000 atau 500.000 manusia, diambil, disampel, diulah contoh untuk menghukumkan seluruh masyarakat Indonesia. Itu istiqra ngarannya, voting-voting tuh nah. Nah, atau polling SMS jar aja. Tapi aku kada pernah diminta voting pang suaraku lah. Itu dari semua kalangan, kalangan petani umpama 50 atau 100, kalangan pedagang 100, kalangan PNS 100 gitu. Semua kalangan, masyarakat 100, nang pengangguran 100, masing-masing kalangan diambil suaranya, mendukung siapa, mendukung siapa, nah kaya itu. Itu voting. Pokoknya sedikit duit tuh ya. Sedikit duit orang di perkotaan, orang di pedalaman, orang ini di Kalimantan Selatan ini diambil sedikit duit tuh sampai ratusan juta itu lah, miliaran bahkan dananya mencari manusia tuh. Takuni, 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 belusukan dulu tuh. Itu ngarannya lah. Voting suara. Ya, bila itu kadada syariat, kadada menunjukkan logat, kadada, falaisa, lalu gunakanlah istiqra. Nah, falaisa mukhalifan liqaulil usuliyin, lalu itu Imam Syafi'i itu kada membantahi ucapan orang usul, bujur haja manang. Pertama, penetapan metode dalil, matai, metode penetapan dalil bitaqdimi syar'i, dulukan dulu syariat. Syariat dulu, Quran lawan hadis. Summal urfu, hanyar uruf. Kan? Uruf. Summal lughah, hanyar dari segi lugat. Ada jua, kada ada, hanyar istiqra. Paham kah? Kemudian, wa aqallu tuhrin bainal haidatain zamanan 15, wallahu a'lam. Jadi logat itu terakhir sebelum istiqra. Al-Fatihah.